Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çay sofrası hazırlayacağız. Her zaman olduğu gibi menümde 3 tane tatlı, 3 tane de tuzlu tarifim var. Elimden geldiği kadar pratik tutmaya çalıştım. Umarım sizin de işinize yarar. Bu arada videoda gerçekten çok emek var. O yüzden beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi yapımlarına başlayalım. İlk olarak patates çanağının içerisinde havuç tarator yapacağız. 3 tane iri patatesi küp küp doğradım. Üzerine biraz su ekledim. Kısık ateşte iyice patatesler yumuşayana kadar haşlıyorum. Haşladıktan sonra suyunu süzdüm. Patatesleri eziyorum. İçerisine biraz mayonez ekliyorum. Yaklaşık 2-3 kaşık. Ve pancar tozu ekleyeceğim. Normalde bunun içerisine direkt olarak pancar rendeliyordum ama bulamadığım için pancar tozu kullandım. Bu tozu isterseniz kurabiyelerinizde renk vermek için de kullanabilirsiniz. İçerisinde herhangi bir katkı malzemesi falan yok. Bu kıvama geldikten sonra iç harcını hazırlayacağım. 3 tane havucu rendeledim. Üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Yine kısık ateşte iyice yumuşayana kadar soteleyeceğim. Havuçlar piştikten sonra üzerine süzme yoğurt ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Patatesten ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle biraz yuvarlıyorum. Ortasını oyarak bu şekilde çanak haline getiriyorum. Hazırlamış olduğum havuç taratoru da patateslerin içine dolduruyorum. Bitmiş hali bu şekilde oluyor. En son üzerlerine biraz da dereotu ekleyeceğim. Hem görüntüsü çok güzel hem de sağlıklı bir tarif olmuş oluyor. Şimdi şeftalili ve damla sakızlı kup yapacağız. Tenceremin içerisinde 3 su bardağı kadar süt var. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. 1 tane yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocağın altını açıyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişireceğim. Piştikten sonra içerisine 1 paket vanilya ekledim. Damla sakızı kullanacağım. 3 parça kadar damla sakızı ekliyorum. Hazırlamış olduğum tatlıyı kuplara paylaştırıyorum. Üzeri için 3 tane küçük şeftalim vardı. Doğradım. Bu şekilde bir el rondosuna alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker ekledim. İkisini birlikte çekiyorum püre kıvamına gelene kadar. İstediğiniz farklı meyvelerle de yapabilirsiniz bu tatlıyı. Şeftali püresini bir sosluğa alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı nişasta ekleyeceğim. Pürüzsüz olana dek karıştırıyorum. Kısık ateşte kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Piştikten sonra 1 pakette vanilya ekleyeceğim. Şekerini kendi damak zevkinize göre ve meyvenin tatlılık oranına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şeftalili sosu da tatlılarımın üzerine ekliyorum. Buzdolabında bir 5-6 saat kadar beklettikten sonra artık üzerini süslüyorum. Bitmiş halleri de bu şekilde oluyor. Şimdi tavuklu şehriye salatası yapacağız. Tenceremin içerisine biraz tereyağı aldım. Üzerine de sıvı yağ ekliyorum. Yağlar eridikten sonra 1 su bardağı şehriye ekledim. Şehriyenin rengi dönene kadar kavuruyorum. Rengi bu hale geldikten sonra 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğim. Piştikten sonra üzerine kornişon turşu, közlenmiş kırmızı biber,
Dereotu ve mısır ekliyorum. Tuz, pul biber ve nane ekleyeceğim. Baharatları yine kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu tavuk didikleme yöntemini Instagram'da görmüştüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Eğer elinizde çok tavuk varsa bu şekilde mikserle bir 30-40 saniye içerisinde hemen didikleyebilirsiniz. Gerçekten çok rahat oluyor. Hem eliniz yanmıyor hem de çok hızlı bir şekilde işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Sadece derin bir kapta yaparsanız eğer daha iyi olur. Gördüğünüz gibi çok güzel didiklendi. Tavuğu da yine salatanın üzerine ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Yarım limonun suyunu sıkıyorum. En son biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Tekrardan karıştırıyorum ve salatam hazır. Bunu bir öğünde bile tek başına tüketebilirsiniz. Gerçekten çok besleyici, doyurucu bir salata. Kaselerimin içine salatayı ekliyorum. En son üzerine biraz da mısır ekleyeceğim. Şimdi porsiyonluk mini rulo pastalar yapacağız. Pandispanya için 5 tane yumurta sarısını bir kabın içerisine alıyorum. 1 çay bardağı toz şeker ekledim. Çırpıyorum. Yarım çay bardağından bir parmak eksik kaynar su ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. 1 çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya kullanacağım. Tekrardan karıştırıyorum. Diğer bir tarafta da 5 tane yumurtanın akını iyice çırptım. Karışım iyice sertleşene kadar. Yumurta sarılı karışımı yumurtanın akına ekliyorum. İlk olarak yarısını ekliyorum. Alttan üste spatula ile dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Kalan yarısını da ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Fırın tepsisine koyuyorum. Her tarafını düzelttikten sonra önceden ısıtılmış 165 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirdim. Sıcakken direkt olarak rulo yapıyorum ve soğuyana kadar bekletiyorum. İçi için Dr. Oetker'in vanilyalı pasta kremasını kullanacağım. İlk olarak ruloyu dikkatli bir şekilde açıyorum. Çok hızlı hareket etmeyin ki kırılmasın. Kenarlarındaki fazlalıkları kesiyorum. Daha sonra ortadan görmüş olduğunuz gibi kesiyorum. Burada artık pastanızın boyutu ne kadar olsun isterseniz o kadar küçük parçalara ayırabilirsiniz. Ben toplamda 10 porsiyona böldüm. Üzerlerine pasta kreması sürdüm. Şimdi muzları yerleştiriyorum. Farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Biraz da damla çikolata ekliyorum. Rulo haline getiriyorum. Gerçekten çok basit bir tarif. Çok da lezzetli oluyor. Spatula ile kenarlarını düzeltiyorum. Bu arada içine sürmüş olduğum pasta kremasından bir miktar ayırdım. Üzerini süslemek için kullanacağım. İlk olarak biraz pudra şekeri serpiyorum. Bu şekilde süzgeçle serperseniz daha güzel duruyor, daha pürüzsüz oluyor. Daha sonra kenara ayırmış olduğum pasta kremasından bir miktar sıkıyorum. Altta pudra şekeri olduğu için pasta kreması biraz kalkıyor. En son üzerlerine birer tane frambuaz ve nane yaprakları ekleyerek bitiriyorum. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi mini pideler yapacağız. 4 su bardağı unu kabın içerisine aldım. Yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su karışımını ekledim. 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı da tuz vardı. Karıştırıyorum.
Bir tane tam yumurta ekliyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamur yoğrulurken 2 yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağını da yine ekliyorum. Bu şekilde 1 saat boyunca üzerini kapatarak oda sıcaklığında mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalandı. Un serpmiş olduğum tezgaha aldım. Bezelere ayırıyorum ve elimle yuvarlıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. ...10 dakika daha mayalandırdım. Daha sonra hamurları açıyorum. İçerisine peynir, domates, biber ve sucuk koyarak kapatıyorum. Bu şekilde mini pideler elde etmiş oluyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Biraz da susam serpeceğim. Önceden ısıtılmış 175 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık 45 dakika sürdü. Pişmiş halleri de bu şekilde. 1-2 tanesi yanlardan biraz açıldı. Kenarlarını çok bastıramadığım için. Siz yaparken biraz daha bastırırsanız daha iyi olur. Şimdi kurabiyemizi yapacağız. 125 gram eritilmiş tereyağını kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar nişasta ekliyorum. Hepsini önce karıştırıyorum. Bir paket vanilya, yarım pakette kabartma tozu ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. Şimdi ununu ekleyeceğim. Yumurtadan sonra bir yumurta sarısı ekledim. Ununu eklerken dikkatli olmanızda fayda var. Eğer un çok fazla gelirse hamur dağılabiliyor. Özellikle eritilmiş tereyağı kullandığımız için çok sıkıntı oluyor. Benimkisi yaklaşık 2 su bardağı kadar un aldı. Siz 1 su bardağı unla başlayın. Hamur elinize yapışmadığı anda un eklemeyi bırakın, yoksa paramparça olur. Kurabiyeleri önceden ısıtılmış 160 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirdim. Şimdi kremasını hazırlayacağım. 200 ml sıvı kremayı ocakta ısıtıyorum. Kaynama noktasına geldiği zaman 240 gram sütlü çikolata ekliyorum. Çikolatalar eriyene kadar kısık ateşte karıştırarak pişireceğim. Zaten hemen eriyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok sıvı. 5-6 saat buzdolabında bekleteceğim. Beklettikten sonra kıvamı bu şekilde oluyor. Sürülebilir bir krema gibi oluyor. Hazırlamış olduğum kremayı kurabiyelerin üzerine sıkıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Dıştan başlayarak içe doğru sıkıyorum. Diğer kurabiyeyi de üzerine kapattıktan sonra bu şekilde sandviç kurabiyeler elde etmiş oluyorum. Üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Bu kurabiye de çok lezzetli oluyor. Tereyağlı, ağızda eriyen, gerçekten mükemmel bir tarif. Sadece ununu eklerken dikkatli olmanız gerekiyor. Kalan kremadan da yine üzerlerine biraz sıkıyorum. Pudra şekeri olduğu için bu işlem biraz zor oluyor. Buzlukta frenk üzümüm vardı. Biraz renk katması açısından üzerlerine birer tane frenk üzümü ekliyorum. Kurabiyenin de bitmiş hali bu şekilde. Ve tüm çeşitlerim bitti. Umarım sizlere de fikir olur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Benden istediğiniz tarifler varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz.